Dagi spangut kinong na soyong constituency mentaka singi kilawan bani Seran ban Arjun Kersan yau kertong United Democratic Party na soyong uba sencar kupar Roy Lingdo thaba hak office jong Deputy Commissioner ke East Kasils District Hasilong hak kharp pratrik yayong Arjar Fulai. Habayo panyakran bagi katukan ningut kinong kursan kila penpawai kejing syanya hauba sencar pat kami lentiru buun job kumunong wikmat kani kathain. Bengidan jikan men mona malba hadin ba iba HDR ling do ila khlatna temi iba iba HDR ling do kejing lep ha jeng iya kasna ka thau yang kidok kisok tengidan jeng sus kam ro mentar ini i pesa jeng i ba kan men ben ya kejing job ba lep ha yu imlang salang kidok kisok ni kermen yak jeng job uta in kerku yak konstitusi sayang namta urit Aku abin job ikan masih main lah kerja deh. Aku abin teribah kan. Baik kira abroh mah. kerjaan ba ngi i ne kejing pilan ti bengin ya i kejing job ya kejing job Bodoh job ke ik waktu kuat koi bende ko jeng. tingim dah ku abani sencar bah kain menteri bah Kejing jit nong mikmat soyong constituency labu tarik benlong hak kashpo tarik jemang Arjar Fulai warun senyau pada kivot hak khalai tarik jemang Arjar Fulai yakbala penbek dari Election Commission of India.